Kardom. Karbi rat do-an aphan ilitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning angsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini ilitum charju sinang. Kophisi kaprek kaprek adet along kaiketa kachori, kachebohong, kachetongtit dover titilo. Lapen ajahak adet do kaiketa monsam dover, ingsamjin atomon do. Kopi athelo la? Ilitum tarlip damlo pulote, konatma monsam kave, kaike kachebohong kachehuri kedo ahamphang mate adet ke haladak amonit atum plangmena aron karkan apot, plangmena aron kekroikre apot. Monsam kedo mate ingsamjin adet along ke kachingthur dovek. Konatma monsam kedo, konatma kangsamjin atomon kedo, haladak kachingthur do, lapen kaprek kaprek ahin kapaphrang do. Bonsita konatma kaiketa kachehuri, kachebohong, kachetonte, ronmai kedo adet mate ahamphang along ke kachingthur kedoji kali, kedo-an ta virbom jumbom ilitum thekdamlong. Non pirthe along monsam kedopik adet Iceland pu ason, New Zealand, Portugal, Austria, Switzerland. Lahai adet aphan langdamlo pulote haladak ke kachingthur dopik. Bonsita monsam kave adet, non Afghanistan pu ason, Middle East along, hala Iraq, mate Syria, Libya pu lahai ronmai kedover adet along ilitum thekdamlong, haladak kachingthur kedo ke aphilo, seta kedo-an ahormu ta virbomlo. Lasi hamphang along jongsi monsam avedetlo pulote kaiketa kachebohong kachehuri dover pulote labangso hamphang ke chingthur un-elo lake. Ilitum tarlip damlo pulote konatma plangmena aron kekroi, monit atum plangmena aron kekroi, haladak monsam do. Mantuni pen pine kesung kedo lake, kachehuri kachebohong lake aron lo, mantuni pen kedo. Athema lake ilitum plangmena along ta thekdamlong. Botor mesensen ta mantuni pen, mantuni ke hot pen sining barlak bo tomon the, lahai ke aron lo. Seta kaiketa arve jangveret, kaiketa herai kloveret, kaiketa tomon theveret, kaiketa chikli vangveret te ilitum chini nangpo lake monit atum pine plangmena aron ke ketepeklo mate karkanlo. Non monit atum aning hang aling pen thengpi kethe pakrep-etlo pulote lake hala plangmena ta isi nani ilitum aphan nangpasungdetpo. Tomon ta doveretpo, mate arve ta jangveretpo, mate pho-ok veretpo, mate ingsam ta litveretpo. Lasi plangmena aron ke ilitum kroivek ni, ilitum jonghele thekre pusita sonthan le developing mate thekpiklo pusita sonthan kuru atum scientist atum ta plangmena aphan thangta vi-un-e. Non sonthan kuru atum ta ilitum science develop pi pusita adap ke arni nichin thu pen le pavang nang puta ilitum un-e. Kaiketa nihang si adap ke ilitum nihang kengde alongsi ilitum arni ke kaiketa theklongpo adap lo pulote. Lasi plangmena aron ke sikpik, ke monit atum jongsi plangmena aron kroikredet pulote lake kasiksak dopo. Isi isi hamphang along kaiketa kachehuri chebohong dolo pulote ladak plangmena aron ke kroikre dokoklo. Non plangmena along lang kopisi kachehuri kachebohong dover titilo. Isi hamphang lake sai keklem kechokche apot. Sai keklem kechokche labang sai angdeng plangmena ateng chipipedet apot. Plangmena ateng. Lasi ilitum monit atum ta sai anuttin le sai klem thekverji kali isivet asai. Ilitum plangmena lo langdamlo pulote pirthe along nahok ahamphang ta lo. Dak ilitum hamphang along chatilo, kaprek kaprek ahamphang along to ilitum hamphang along thekdam langdamlo pulote son phli amonit do. Ilitum aphrang chethan-iklo hamphang anujok thepi, lake kopi aphansi kejongdamlo, lake sai angdeng aphansi kejongdam. Ahok pen monit hamphang along ke sai angdeng phli do. Lahai kopi pilo. Hamphang along ilitum langdamlo pulote thekere atum do. Aphu kamatha pen asai keklem atum do. Aphu atarlok pen sai keklem atum do. Latum aphan ke thekere pulo mate lahai ke bidisar atum lo, kurusar atum lo, thanbang atum, tokbang atum. Alanglitum ke aphu atarlok kamatha pensi klempo jala sai ta. Lahai atum ke kai nohok ahom phanglong ta dolo labang ke. Latum ke bidi, lason klem dote lason detji, lason klem dote lason detji pu la alangtum matha parsik thek atum lo. Lake bidi sar atum, kuru sar atum lo. Lapen dothulang, isi asai keklem lake rat aphan kelang atum. Lake komatlo keklempo, lake recho atheng kedo atum, mate rat kachari ponthek atum, nokbe atum, alanglitum si rat aphan raikom thekpo, rat chari thekpo. Lake doveklo. Nohok ahom phanglong ta lake dolo. Politician atum, administrators atum dolo, recho atum dolo. Recho atheng kedo atum do, nohok apethe. Si angtun le recho cheman-etji unji pale, athema apun achak doni, la-ansi cheman unji. Ako lason asai klem, alanglitum si klem unchotji. La komat ma laso apun kechok atum, a-ot kedo atum. Lake nokbe atum lo. Lapen dolang, hamphanglong an kepado, soksang kepado atum, tangka maha kepado thek atum, mate business keklem thek atum, merchant atum. Alanglitum ke lake mate sai ketiki thekpik atum. Lahai alanglitum ke lake tangka hamphanglong an kepado atum lo, tangka maha kepado atum lo. Mate business people at merchant class pulo latum aphan ke. Lake nohok pirthilong dolo. Business keklem kejor kelang thek atum, tangka maha lahai kerim thek atum do. Nohok adet along ta, nohok ahamphang along ta. Lasi lapen, lasi ako dothulang, lapen dothulang, la akaprek kaprek asai keklem, sai hem along ason ason akam klem, lake aphu atum pinkhatpo, ke nokbe atum, sorkar atum toipo, laso ateng klempo, lahai atum abang ke pulo labour class pulo, mate lahai sai kechongdat atum lo. Ke sai along komat ma keklem lake sai kechongdat atum lo. Atum ke alanglitum abainong longpo, salary longpo, klempo, mate chongdat lote tangka longpo, klempo. Lasi hamphang lo pulote, ahokpet plangmena ateng langdamlo pulote, la phli amonit atum do, mate la phli sai angdeng keklem atum do. Hamphang ke, lasi monit abang pensi kepangbar. Non monit, ilitum monit abang chelangdamlo pulote, sai keklem angdeng phli do. Lake ilitum aphu lo, la phu lo. Ilitum eri lo, epok lo, lapen ekeng lo. Lasi aphu ke kopi akam lo, kopi asai lo klempo, lake kamatha kaparsik. La aphu ke kaiketa kamatha asai si klempo. Lapen ari ke lake keraikomji asai lo klempo. Lapen apok ke an kepado, an kethap lapen jakong kepi kaprek kaprek, aphu amek ano kaprek kaprek abang angdeng aphan an kepi. Lake apok lo. Lapen akeng lo. Jongsi aphu abang le ari asai klem nangkok pulote sungsedetji ma? Klem un-elo. La aphu pulote lake aphu akam si klempo, mane aphu atarlo asai kematha si klempo. Ari kematha thekthe. Ari kematha thekthe. Mate aphu abang si ari akeng asai klem nangkok pulote lake kasiksak dokokpo. Inut abangphu klem un-elo lake. To ari mathatha pu, nangri mathatha pu un-elo. Mate aphu aphan ta to phu, nangphu he, damtha pu ta un-elo lake. Athema asai si prek ekjam ke. Lapen ari chesongtha to pu aphu aphan pute un-elo. Lapen akeng, akeng ke matha thekthelo ke, akeng ta. Mate apok asai klem ta apok si klemchotpo. Aphu along ke an thapnolo, un-o un-elo lake. Jakong kaprek kaprek aphan jakong kepi lake, abang ajakong kepi la apok si klem unchotpo. Kaprek un-elo. Laso akeklem ni asai ke la-anlo. Lapen akeng atum ta lo. Lasonsi hamphang along monit atum do, thek kere atum, bidi sar kuri sar atum ke lake, alanglitum ke bidi kepichot atum lo lake. Bidi suri kethek matha parsik thek atum, pan thekpun lason klemlote lason detji, lason det, lason detji pu kamatha thek atum lo. Alanglitum kaiketa bidi suri pi atum lo. Si alanglitum si ha nokbe asai paklem rong pute lake un-elo. Lapen nokbe atum si, rachari thek atum si, ha lo kethan, school along lo kethan pute ta isi chokdet pu athema, hula ta ke ingsam dop atum ni, lapen aphu tarlok, major so pa, pasa pasir thek chot atum ni. Lapen aning kesedeng dothupiklo pulote, nokbe atum si aning sedeng dothupiklo pulote, school along abang ke, mate lahai kethan ahu abang ke un-edetpo. Lasi monit atum ta la a-ot apun do, achak do, kethek asai do, keklem un plangmena ateng isi kepi do. A-ot, laso ateng pensi klempo. Lasi hamphang along pisi siksak irtilo, jongsi inut abangphu nokbe abangphu si nokbe asai klem longledet pulote lake kasiksak dokokpo. Longledetlo pulote inut nokbe apun achak kedo abang, rat chari thek abang, jongsi rat chari thekthedetlo pulote alangliphan ta memedetpo, lake hamphang aphan ta memedetpo. Athema akaprek asai si klem nangkokpo ke. Mate inut bidisar inut thek kere abangsi pine chongdan nangkoklo, pine klem nangkoklo, pine jakong nangklem nangkok te lata alangliphan ta ok apran hingno-dakpo, kesung dokokpo, lapen hamphang aphan ta memedetpo, athema asai si klem pamethekdetpo ke. Lasonsi monit atum a-ot achak ateng, apun ateng pen klem longledetlo pulote lake keklem abang ta chokdetpo, pine kechokche dokokpo, pasiksakdetpo, amethang aphan siksakdetpo, hamphang aphan ta pasiksakdetpo. Lasi hamphang along pisi churi sai titilo, chebong sai titilo, ate sai keklem kechokche apot, sai keklem kosonsi chokchedet titilo, lake alangli apun achok, alangli keklem nangji akam klem longledetsi, kaprek si klem rong, mate alangli keklem nangne akam si klem rong apot. Lasi ala laso abang ilitum chini, labanglo sai ingdeng phli along ilitum konat alongsi kedodun nangji ma, ilitum methang ta chechini. Labang ilitum chechinipo, lapen laso adeng along, laso asai alongsi ilitum klempo, laso angdeng alongsi dodunpo. Si hamphang along ta laso kabahak do, lasi hamphang atum ta, hamphang along ta la chebak vetvet ni. Komat ma rat chari thek atum, alanglitum rat pachari nang. Mama lo than thek bidi suri kepi thek atum, alangli pabinang lapen mama lahai sok sang katiki thek atum, business keklem atum, alanglitum paklem nang. Lapen kaprek kaprek asai keklem atum ta alanglitum. La chebak vetvetlo pulote hamphang along kechihuri kechebong ta kedoji alam avedolang. Amethang methang asai cheklem vetpo. Kurvangthu.